Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ гуапэу фыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ хэкум, хэку лъэныкъуэм ди гуапэ докӏуэ. Ди хьэщӏэ лъапӏэр къэдгъэблэгъэну дыхуейт. Адыгэ журналист, Адыгей къэралым и корреспондент Гъукӏэлӏ Сусанэ къэдгъэблэгъэну дыхуейт мы пщыхьым. Аращи, Сусанэ, ди гуапэу къыдогъэблагъэ. Къеблагъэ, Сусанэ. Уипчыхьашӏо, Нарт, сигуапэ мы къэтыным сыкъызэребгъэблэгъагъэм пае. Шъыпкъэмкӏэ, мыр телелъэмыдж шъыпкъ, хэгъэгу зэфэшъхьафхэм тарысэу, къэлэ зэфэшъхьафхэм тадэсэу, зэлъэпкъэгъухэм адыгабзэкӏэ тызэдэгущыӏэн тэлъэкӏы. Бэшӏагъэ сыкъызебгъэблагъэрэ, ау уахътэ щымыӏэм къыхэкӏэу мэзэ пчъагъэкӏэ тизэдэгущыӏэгъу зэкӏэтхьанэу хъугъэ, ау джы пчыхьашъхьэ сигуапэу къэтыным сыкъыхэлэжьэщт. Упсэу, нтӏэ, лэжьыгъэ куэд уиӏэщи, нтӏэ, апхуэдэу зэман уиӏатэӏыми, ди жагъуэщ, ауэ мо ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Нтӏэ, мы нэтыным зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ, нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм жыдӏэну дыхуейт мы нэтыныр занщӏэу эфиркэ, Фейсбукымкӏэ ди напэцӏэм, Адыгэ ТВ напэцӏэм, Ютубымкӏи занщӏэу макӏуэ. Аращи, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэу щытмэ, лъабжьэм деж къэфтхи, фи упщӏэхэри теплъынщ. Нтӏэ, Сусан, къыджепӏатэмэ, ди гуапэ хъунт. Дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, цӏыхум къацӏыхункӏи хъун, ауэ цӏыхухэми едгъэцӏыхун дыхуейт. Къыщалъхуа щӏыпӏэри жыпӏатэмэ, ди гуапэ хъунт. Опсэу, Нарт. Сэ Мыекъуапэ сыщэпсэу, тэрэз къэпӏуагъэ, Адыгэ къэралыгъо телерадиокомпанием сыщэлажьэ, ау сикъуаджэу сыкъызыщыхъугъэр къуаджэу Аскъэлай, ар Теуцожь районым Адыгэ Республикэмкӏэ ит Аскъэлае бжъэдыгъу къуаджэхэм ащыщэу алъытэ. Ащ сыкъыщыхъугъ, гурыт еджапӏэм сыщеджагъ. Ащ ыуж еджапӏэ къызысэухым Мыекъуапэ Адыгэ къэралыгъо университетым сыкъычӏахьэшъы, ащ щыублагъэу Мыекъуапэ сыщэпсэу, сыщэлажьэ, сикъал, сикӏасэу мыщ сыдэс. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэ иджыпсту Майкъуапэм ущыпсэу, ара? Къалэм. Ары, Мыекъуапэм сыщэпсэу. А школ еджапӏэр дэнэ къыщыбухар? Апэ еджапӏэм, гурыт еджапӏэм къуаджэу Аскъэлае сыщеджагъ. Еджапӏэм илъэс пшӏыкӏузрэ сыщеджагъ къоджэ еджапӏэм. Ащ ыуж сыкъычӏэхьагъ Адыгэ къэралыгъо университетым адыгэ адыгабзэмкӏэ ыкӏи культурэмкӏэ яфакультетэу иӏэм. Кӏо, сицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу адыгабзэр ары сиӏофыгъэ, арары сызэрэгущаӏэтыгъи, синыдэлъфыбзэри. Арыти, етӏани а лъэхъаным журналист ӏофымкӏэ къутамэ а факультетым къыщызэӏуахыгъэу щыт. Сэри телевизион ӏофым сыхэлэжьэнэу, телевидением сыщылэжьэнэу сыфаети, а къутамэм, а факультетым сычӏэхьэгъагъ. А къудамэм Ау нарт журналист жаӏэт? Жаӏэ. Ау адыгабзэ сэ шӏу слъэгъунэу зыкӏэхъугъэ тиунагъо сыдигъокӏи сыкъызыхъугъэм щегъэжьагъэу адыгабзэкӏэ щэгущыӏэх. Ау сэ сянэжъ ренэу сыдистыгъ. Сянэ-сятэхэр ӏофшӏэ кӏощтыгъэх, сшыпхъу нахьыжъхэр еджапӏэм кӏощтыгъэх, сэ сыцӏыкӏоу сянэжъ сыкъыдинэти, сянэжъ ныбжь иӏагъ, адыгабзэ нэпэмыкӏ ышӏэщтыгъэп, адыгабзэкӏэ ренэу, ренэу къыздэгущаӏэтыгъ, джащ ыуж ситэу сянэжъ зыдакӏорэм сыкӏомэ, сянэжъ ышӏэрэ датшӏэзэ, адыгабзэ щэхъу сымышӏэу ыкӏи дэгъоу сшӏэу сыкъэтэджыгъ. А сянэжъ ихьатырэу сэ сэлъытэ адыгабзэ дэгъоу зэрэсшӏэрэ ыкӏи шӏу зэрэслъэгъурэ. Нтӏэ, уи анэшхуэм бзэр уриӏулъхьащ, абыми, яни, Псоми нэхъыбэр Согомкэ адыгэбзэр игъэлъапӏэр игъэцӏыхур адэжьхэр анэжьхэращ, ара нэхъыбэм. Анэжъхэри ары, адэжъхэри ары, унагъор ары. Зыхэм еджапӏэм щарагъэшӏэн фай аӏо, кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм щарагъэшӏэн фай аӏо. Шъыпкъэ, еджапӏэми, кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэми адыгабзэ сабыйхэм щызэхахын, щызэрагъэшӏэн фае. Ау зэкӏэ унагъом къыщежьэ. Унагъом сабыир къызэрэхъугъэм лъыпытэу иныдэлъфыбзэ ышӏэн ыкӏи зэхихын фай, етӏанэ ар зэригъэшӏэнэу лъигъэкӏотэнэу щыт. Унагъом щымышӏагъэ зыхъукӏэ, нэужым шӏэжьыгъуае мэхъу. Гурыӏуэгъуэщ. Адыгэ ди нэтыным еплъхэм Турхьан Ютух сэлам гуапэ жас фӏыуэ. Гъэпсэу, Турхьан, къэсэлъэгъу. Фахреттин Джанлы фуари къыпхуитхащ. Безир Забит Тхьэм гуфӏэгъуэ насып дахэм хэту псэу апхуэдэу къыпхуитхащ. Тхьэ Нтӏэ, егъэпсэу, Забит. Упщӏэ сиӏэт мо уэ жыпӏащ япэ мис адыгэбзэ мис факультетым ущеджащ, абы нэужь журналист ӏэщӏагъэр къыхэпхащ. Ар дапхуэдэу зэрыхъуар? Сыт уигу yani уигу ирихьу мы ӏэщӏагъэр зэрыкъыхэпхар хъуар? Нарт, ар зэрэхъугъэр сэри сшӏэрэп. Сицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу телевидением сыщылэжьэнэу, етӏанэ спикерхэр къагъэгущыӏэхэу, интервьюхэр ашӏхэу, репортажхэр ашӏхэу телевизорым сеплъы зыхъукӏэ сикӏасэтыгъ, сэри ащ фэдэу сылэжьэнэу сыфаеу сегупшысэщтыгъ. А сэ еджапӏэ, къуаджэ еджапӏэ къызщысыухыщтымрэ ащ фэдэ къутамэ къызщызэӏуахыщтымрэ зэтефэхи, арэу зэхъум сэри семыгупшысэжьэу а сэнэхьатыр зэзгъэгъотынэу сыкӏуагъ. Ау къызысэухым ыуж университетыр ащ лъыпытэу телевидением сылэжьэнэу сыкӏуагъэп. Апэ гъэзетэу Адыгэ макъэм лэжьапӏэ сыӏухьэгъагъ. Ар етӏани егъэжьэпӏэ дэгъу сфэхъугъэу сэлъытэ. Гъэзетыр утхэныр, видео имыгъусэу къэбарыр птхыжьыныр ар мэхьанэ иӏ. Цӏыфым ымылъэгъоу, видео ымылъэгъоу хъугъэ-шӏагъэр гущыӏэкӏэ къыфэпӏотэныр ынэгу къыкӏэбгъэуцон фай. Гъэзетым ащкӏэ тхэн ӏофымкӏэ, адыгэ гущыӏэухыгъэм, адыгэ гущыӏэм изэгъэфэнкӏэ сэ лъэшэу сигъэсагъэу, сипӏугъэу сэлъытэ гъэзетэу Адыгэ макъэм. Ау етӏанэ нэужым илъэс заулэ тешӏагъэу етӏанэ адыгэ телевидением сыщылэжьэнэу сыкъыӏухьагъ. Нтӏэ, уи щӏэдзапӏэр Адыгэ макъ газетым ущылэжьащ, артикль, статьи ептхыу, нтӏанэ телевидением лэжьыгъэр щӏэбдзащ. Ар сыт хуэдэ къалэн уиӏэт телевидением? Сыт хуэдэ нэтын ебгъэкӏуэкӏуа? Ӏухьагъэм щыублагъэу нарт къэбарыкӏэхэм ягъэхьазырын сыдэлажьэ. Къэбарыкӏэхэр ахэр мафэ къэси зэфэшъхьафых. Зы мафэм культурэм фэгъэхьыгъ, ятӏонэрэ мафэм мэкъумэщым фэгъэхьыгъ, етӏанэ экономикэ, етӏанэ бзэ, етӏанэ шэн-хабзэхэр. Къэбарыкӏэ непэ къэбарэу хъугъэ-шӏагъэр ренэу къэпӏотэн фай. Ащ пае зэкӏэ мы дунаим, мы цӏыфхэм хъугъэу, шӏагъэу яӏэр зэкӏэ къэбархэм къагъэлъагъо, арышъ, сыд фэдэрэ лъэныкъуи сэ сытетхахьы, къэсэгъэлъагъо. Ар зэкӏэ мы нэтыныр хъыбарыщӏэхэр зэкӏэ адыгэбзэкӏэ ебгъэкӏуэкӏуа? Зэкӏэ адыгэбзэкӏэ ары. Адыгэ телерадиокомпанием икъэтынхэр бзитӏукӏэ къыдэкӏых, урысыбзэкӏэ ыкӏи адыгабзэкӏэ уахътэр зэфэдизэу. Сэ сыӏухьагъэу лэжьэныр зезгъэжьагъэм щегъэжьагъэу ӏоф зэрэсшӏэрэ адыгабзэ, адыгабзэкӏэ къэбарыкӏэхэр сэшӏых, адыгабзэкӏэ нэпэмыкӏ къэтынхэри кӏо етӏанэ сшӏынхэу езгъэжьагъэх, къэтын нахь инхэр, программэхэр. Гурыӏуэгъуэщ. Ари фӏыщ, хъарзынэ. Адэкӏэ сыноупщӏыну хуейт, сыхуейт мо 2017 гъэм зы къэтын ебгъэуващ зэлъэпкъэгъухэм тезэхыхьахэмэ апхуэдэу нэтын. Зэлъэпкъэгъухэм Нтӏэ, Ары. абым сыт хуэдэ гупсысэ иӏэт, сыт хуэдэ мурад уиӏэт мы нэтыным ебгъэлъагъуну? Мы илъэсым апэрэу адыгэхэр зыщыпсэухэрэ ӏэкӏыб хэгъэгухэм сыкӏонэу хъугъэ. Ай сызэкӏом апэ сыздэкӏогъагъэр Израиль, Кфар-Кама ары, ащ зы фестиваль ин щашӏыщтыгъ ыкӏи ансамблэу Налмэс къырагъэблэгъагъэу куп инэу тызэгъусэу Израиль тыкӏогъагъ. Ащыгъум зы программ тшӏынэу езгъэжьагъ, зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ ыцӏэу. Ащ адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ, ядунэететыкӏэ, сыдэущтэу псэухэрэ, сыдэущтэу лажьэхэрэ, сыдэущтэу ялъэпкъ шэн-хабзэхэр, якультурэ ӏэкӏыб хэгъэгу исхэу аухъумэрэ ары зыфэгъэхьыгъэ. Ыкӏи сэ анахь сшӏогъэшӏэгъонэу ыкӏи анахь сызыгъэгумэкӏэу щыӏэр адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏ. Хэкум исхэми, ӏэкӏыбым щыӏэхэми. Адыгэхэм зыкъаухъумэжьынэу, зыкъагъэнэжьынэу, абзэ, яшэн-хабзэ, ялъэпкъ щытыкӏэ аухъумэнэу. Ар анахь сызыгъэгумэкӏырэ ӏофхэм ащыщ ыкӏи программэу сшӏыхэрэм амал зэриӏэмкӏэ ащ сылъэӏэсы. Фӏыщ, хъарзынэ дыдэщ. Мо зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнт мы нэтыным щыщи, итӏанэ ди интервьюм деж къыдгъэзэжын. Дэгъу, опсэу, Нарт. Анкара, псыхъураеу Абант, Дюзджэ, Истанбыл. Кӏэлэцӏыкӏу театральнэ студиеу Щыгъыжъыем шышъхьэӏум имэфипшӏ Тыркуем щигъэкӏуагъ. Ыпэрапшӏэу загъэпсэфыгъ, тилъэпкъэгъухэм аӏукӏагъэх ыкӏи къэгъэлъэгъонхэр Адыгэ хасэхэм, адыгэ къуаджэхэм къащатыгъэх. Адыгэ хасэхэм яфедерациеу Тыркуем щылэжьэрэ КАФФЕД-м Адыгеим щыщ кӏалэхэр ригъэблэгъагъэх. Апэрэ къэуцугъор Анкара пэгъунэгъоу Нарткъуадж. Тилъэпкъэгъу щэхъу дэсэп, хэкум къикӏыгъэ купыр мэфихрэ мыщ щахьэкӏагъ, пшъэшъэ цӏыкӏухэр Мамхыгъэхэм яунэ исыгъэх, ахэмэ ягъунэгъу бэлагъэхэр шъэожъыехэм бысым афэхъугъэх. Мафэ къэс дэкӏыгъу, зекӏо, ау пчыхьэрэ Нарткъуаджэм иадыгэ. Нтӏэ, мы пычыгъуэр уи нэтыным щыщ. Анкара Ары. къэбгъэлъэгъуат абы щыгъуэ. Сыт хуэдэ уеплъат ар хэку хэхэс диаспорэ щыпсэу адыгэхэм укӏуам щыгъуэ сыт хуэдэ? Нарт, мыр Нарт, мы къэбгъэлъэгъуагъэ пычыгъо къызыхэпхыгъэ 2017 илъэсыр ары сымыгъуащэрэмрэ кӏэлэцӏыкӏу театральнэ купэу Щыгъыжъый зыфиӏоу Уджыхъу Марет, Уджыхъу Марет зэлъашӏэрэ артист, ащ егъасэх Щыгъыжъый ыӏоу зы ансамбль, зы куп, ахэр Тыркуем къырагъэблэгъагъэх, ахэмэ афэгъэхьыгъэу, ахэм якъекӏокӏыгъэу, етӏанэ адыгэу а чӏыпӏэхэм ащыпсэухэрэм апае программхэр тшӏынэу сэри ащ сыкӏогъагъ ыкӏи къоджэ пчъагъэ, къэлэ пчъагъэ а мэфипшӏым къэткӏухьэгъагъ. Сэ Нарт згъэшӏагъорэ илъэс илъэсишъэрэ шъэ тӏокӏищрэм кӏэхьагъэба, лӏэшӏэгъурэ ныкъорэ хъугъэ хымэ хэгъэгу адыгэхэр щэпсэухэми, я лъэпкъ шэн-хабзэ, яадыгагъэ зы цыкъэкӏи чӏанагъэп. Джар ренэу сэгъэшӏагъо. Шъыпкъэ, бзэр джы ныбжьыкӏэхэм бэмэ ашӏэрэп, ар сиджагъу, ащкӏэ нахь сыгу къео. Ар зэхъокӏыгъэ хъуным, нахьышӏу хъуным сыщэгугъу, ау ренэу згъэшӏагъорэ адыгэхэм ӏэкӏыбым щыӏэхэм сахахьэ къэси агу зэӏухыгъэу, къыпфэзэщыгъэхэу, гупсэхэу, егъашӏэм уашӏагъэу, къыожагъэхэу къыппэгъокӏых, анахь къош лъапӏэу, шыпхъу лъапӏэу къыпшӏуагъэшӏызэ, джащ фэдэу ори къыпшӏошӏызэ уахахьэ. Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэщ. Адэкӏи Абир Даир ди псоми Оксанэ къыпхуитхащ. Забит упщӏэ Опсэу, иӏэу. опсэу. Абир фэгъэхьыгъэу зы къэбар къэсӏотэт. Абир Нтӏэ. Сирием, Шам зао къызыщежьэм къэкӏожьи, мы Мыекъуапэ къихьа къыдэтӏысхьажьыгъэ адыгэхэм Шам къикӏыжьыгъэхэм ащыщ. Абир орэд къэӏонымкӏэ фэӏаз. Апэрэ адыгэ фестиваль ашӏынэу, дунэе фестиваль ашӏынэу зырагъажьэм, къакӏуи орэд къыщиӏуишъ, кӏожьыгъагъэ Шам. Етӏанэ 2083 илъэсыр арын фай Абир сыхэмыукъорэмэ, иунагъо игъусэу хэкум къыгъэзэжьыгъ. Адыгэм ядунай анахь щыцӏэрыӏо ансамблэу Ислъамыем иорэдыӏо джы мэлажьэ, дэхэ дэдэу орэд къеӏо. Мары тыгъоснахьыпэ пчыхьэ Ислъамыем къэгъэлъэгъон ин иӏагъ, ащ сыщыӏагъ. Абир ащи хэлэжьагъ, орэдхэр къыщиӏуагъэх. Арышъ, Абир лъэпкъым щызэлъашӏэрэ орэдыӏо артисткэу щыт. Нтӏэ, нтӏэ, Абир сэлам ехыжыну. Ари ди хьэщӏащ, куэд мыщӏауэ къедгъэблэгъауэ щытащ. Нтӏэ, ансамбль, Ислъамые ансамблым ари щӏыхьышхуэ етщӏыну дыхуейщ. Дахэ егъэфӏакӏуэ. Адэкӏи мо Безир и упщӏэр деплъынт. Адыгэбзэкӏэ газет къыдэкӏрэ газетым тхьэмахуэм, хьэмэрэ махуэ къэс къыдагъэкӏыу щыту пӏэрэ? Апхуэдэу упщӏэ къыдитащ. Гъэзета зыфиӏорэ? Нтӏэ, Адыгэ макъ газет. Адыгэ макъэр мафэ къэс къыдэкӏы. Ӏофшӏэгъу мафэ къэси къыдэкӏы. Тхьэмафэм мэфибл илъмэ, адыгэ макъэр тхьэмафэм мэфитфырэ къыдэкӏы. Арышъ, кӏэтхагъэхэм пчэдыжь къэс адыгэ макъэр къафахьы. Непэ хъугъэ-шӏагъэу щыӏэр неущ адыгэ макъэм къыхеуты. Ащ фэдэу мафэ къэс къыдэкӏэу щыт адыгабзэкӏэ атхырэ агъэхьазырэ гъэзет. Гурыӏуэгъуэщ. Уэ иджыпсту телевидение, телерадиокомпанием ущолажьэ. Зэман къэбгъуэту щыту пӏэрэ мо Адыгэ макъ газетым статьи, зы артикль ептхыу? Апхуэдэу зэман уиӏэу щыту пӏэрэ? Зэман шъыпкъэ макӏэ щыӏэ. Адыгэ макъэм ежьыри корреспондентхэр, журналистхэр щэлажьэх. Ахэр джа тэ тыздакӏорэ хъугъэ-шӏагъэхэм къякӏуалӏэ, ахэр матхэх. Ау гущыӏэм пае зы ӏэкӏыб хэгъэгу сыщыӏагъэу, зы хэгъэгум къикӏыгъэ адыгэ цӏыф гъэшӏэгъон сыӏукӏагъэу щытмэ, ар афэсэтхыжьы. Сыда пӏомэ ар ренэу гъэшӏэгъоны цӏыфхэм, хэкум исхэм ашӏогъэшӏэгъон. Арышъ, къыхэкӏы адыгэ макъэм пае загъори мэзэ заулэм зэгом зыгорэ стхэу. Ау нахьыбэрэмкӏэ тшӏэрэр телевидение ӏофшӏэн. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо мы нэтыныр жытӏам, зэлъэпкъэгъухэм и нэтыныр иджыри ебгъэкӏуэкӏыу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ а нэтыныр увыӏауэ щыт? Зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ? Нтӏэ. Зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ, джырэкӏэ мы аужырэ илъэсхэм пандемие щыӏагъ, ӏэкӏыб хэгъэгу тыкӏонэу е фестиваль ашӏынэу лъэпкъ зэхахьэ инхэр щыӏэнхэу хъугъэхэп. Ащ пае мы илъэситӏум а къэтыныр сшӏыгъэп пандемием ыпкъ къикӏыгъ. Нтӏэ, иджыпсту тӏэкӏу зэманыр зэман гугъущ, пандемиеми зыщӏыпӏи дымыкӏуэу щытщи, Тхьэм ар игъэух псынщӏэу. Мы сыт нэгъуэщӏ нэтын ебгъэкӏуэкӏурэ телевидением? Абым щынэмыщӏауэ. Нарт, къызэрэсӏуагъэу къэбарыкӏэхэм апае репортажхэр мафэ къэси сэшӏых. Ау ащ нэпэмыкӏэу етӏани телевидением къэтын пчъагъэ щашӏы программэ инхэу культурэм, етӏанэ шэн-хабзэхэм, мэкъумэщым, щыӏэныгъэм илъэныкъо зэфэшъхьафхэм афэгъэхьыгъэу. Ащ фэдэу къэтынхэри сэшӏых. Гущыӏэм пае мары бэмышӏэу Тэхъутэмыкъое районым Тэхъутэмыкъуае щыщ ансамблэу Удж фэгъэхьыгъэу зы къэтын тесхыгъэу ащ программ хэсшӏыкӏыжьынэу сыдэлажьэ. Ащ фэдэу Къэтынхэр сэшӏых, къэбарыкӏэу мафэ къэси кӏэкӏэу згъэхьазырхэрэм анэпэмыкӏэу. Иджыри зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъун нэтыным щыщи, итӏанэ къэдгъэзэжын. Адыгэ культурэм ифестиваль Хэусай яплӏэнэрэу щызэхащэ. Илъэсым зэ Хэусай адыгэхэм язэхэхьапӏэ мэхъу. Къуаджэм дэсхэм язакъоп, тыдэ щыӏэ адыгэхэри культурэм ифестиваль къекӏуалӏэх ыкӏи зэлъэпкъэгъухэм язэхэхьэ шъыпкъэ мэхъу. Тӏэ мыр Адыгэ фестивалым щекӏуэкӏуам щыгъуэ ухэтащ. Ар дэнэ щӏыпӏэт? Ар Тыркуер ары. Тыркуем икъалэу Къайсэр пэгъунэгъоу ащ къыхиубытэрэ адыгэ къуаджэхэм яз. Тыркубзэкӏэ Турхьан Еутыхэр къысэплъымэ ащ къуаджэхэм ащыщ. Инлиорен раӏо адыгабзэкӏэ Хэусай ыцӏэ ащ фестивальхэр щашӏых. ӏэкӏыбым ежь ис адыгэхэм ащыщ артистхэри, къэшъокӏо купхэри къырагъэблагъэ, хэкуми артистхэр, ансамбльхэр, купхэр ащышъ, фестиваль инэу мэхъу, мэфэ заулрэ зэхащэ. Ащ ятӏуанэрэу сыщыӏагъ ыкӏи мы къэбгъэлъэгъуагъэ пычыгъор 2070 илъэсым щыӏэгъэ фестиваль ащ сыхэтэу къэзгъэхьазырыгъэ программэм щыщ, къэтыным щыщ а къэбгъэлъэгъуагъэ. Мы фэдэ адыгэ зэхахьэхэр, етӏани ахэр ӏэкӏыб хэгъэгу щашӏыгъэхэу ухэты зыхъукӏэ лъэш дэдэу угу къыдещае, уегъэгушӏо. Адыгэ зэхахьэхэр сыдигъокӏи тхъагъох. Сэщ паекӏэ тхъагъох, гухахъо ахэсэгъуатэ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Рэджэб, Джансу, упсэу къыпитхащ. Абири иджыри упсэу къыпитхащ. Забити Тхьашъуегъэпсэу. Упсэу адыгэбзэм щылажьэ псоми апхуэдэу къитхащ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо нэтынхэр къэтынхэм къищынэмыщӏауэ уэ фестивалхэм ухэтащ, ебгъэкӏуэкӏуащ, сценэм ухыхьэу программэри ебгъэкӏуэкӏуащ. Абы дытепсэлъыхьтэмэ, къыджепӏэтэмэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ, сыт хуэдэ мо плъэгъуахэр къыджепӏэмэ ди гуапэт. Фестивальхэр ахэр зы адыгэ лъэпкъым ищыӏэныгъэ анахь хэпчын умылъэкӏынэу щыщхэу сэ сэлъытэ, сыда пӏомэ фэдэ лъэпкъ зэхахьэхэм мэхьанэ ин яӏ. Израиль щыкӏогъэ фестиваль сыхэтыгъ, Тыркуем щыкӏогъэ фестиваль сыхэтыгъ. Мы хэкум фестивальхэр, адыгэ лъэпкъ фестивальхэр бэрэ щызэхащэх. Арышъ, ахэмэ адыгэм ищыӏэкӏэ-псэукӏэ къаӏуатэ. Культурэр зынэсыгъэр ахэм ащыолъэгъу, адыгабзэ ащызэхэохы, адыгэ артистхэм етӏанэ нэпэмыкӏ хэгъэгу зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэ адыгэ пстэури фестивальхэм ащызэӏокӏэхэшъ, нэӏуасэ зэфэхъунхэ, зэдэгущыӏэнхэ, зэрэлъэгъунхэ алъэкӏы. Ащ фэдэ мэхьан сэ естырэ лъэпкъ фестивалым. Етӏани мары кӏо джыдэдэм социальнэ нэкӏубгъохэр щыӏэх, ахэм бэхэр ащызэдэгущыӏэх, ащызэӏокӏэх, щызэфэтхэжьых, нэӏуасэ щызэфэхъух, ау нэпэмыкӏ фестиваль ухэтэу узэдэгущыӏэныр, нэӏуасэ узэфэхъуныр ари шъхьафы. Адыгэбзэ къабзэкӏэ мэгущыӏэх, адыгэбзэ орэдхэр къаӏох, адыгэ къашъохэр къашӏых, ар пшӏы зэпытын фаеу мэхьэнэ ин зиӏэ ӏофэу сэ сэлъытэ. Нтӏэ, пэжщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут къигъэзэжу щытщ, мо къэтын ептхэр, къэтын ебгъэкӏуэкӏхэр псори сыт хуэдэ жанрэ ебгъэкӏуэкӏыр, сыт нэхъ пфӏэфӏхэр? Политикэ ӏуэхура, хьэмэрэ культурэ щэнхабзэ ӏуэхура? Сыт хуэдэ нэхъ уи гум фӏэфӏу щытыр? Нарт, къызэрэсӏуагъэу, сэ анахь сызгъэгумэкӏырэ адыгэ лъэпкъым ищыӏэкӏэ-псэукӏ. Ащ пае сэ анахь сикӏасэу сыздэлажьэрэ лъэпкъым иӏофхэр ары. Лъэпкъым ищыӏэкӏэ-псэукӏ, бзэм непэ изытет, ащ неущ сыда къежэрэ, етӏанэ культурэм сыд фэдэ хэхъоныгъэ ышӏыра, титарихъ сыд фэда, сыдэущтэу непэ тарихъыр ашӏэжьыра, шэн-хабзэхэр сыд фэдэха, адыгэ лъэпкъым сыд фэдэ ӏофми къешӏэкӏыгъэ пстэури къэзгъэлъэгъонэу, садэлэжьэнэу анахь сшӏогъэшӏэгъон. Орэ экономик, орэ политик, орэ мэщ, орэ губгъо ӏоф, орэ былым ӏоф, ау адыгэ лъэпкъым къешӏэкӏыгъэмэ. Упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу, нтӏэ, лэжьыгъэ дахэ ебгъэкӏуэкӏ, Сусанэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Опсэу. Адкэ къэтынхэр ищынэмыщӏауэ, уэ иджыри мис дуней Адыгэ Хасэм улэжьакӏуэщ, ари ухэтщ. Арат. Ар ар зэрэхъугъэри къыпфэсӏотэн, Нарт. Нтӏэ, Адыгэ къыджепӏэтэмэ, Хасэм мо. Адыгэ Адыгэ Республикэм и Хасэ репортажхэр тшӏынхэу, къэбархэр щытшӏынхэу, къэтынхэр щытшӏынхэу бэрэ сыкӏотыгъ ӏофшӏэныр зезгъэжьам щегъэжьагъэу сыд фэдэ хъугъэ-шӏагъэ щыӏэми, адыгабзэм и мафэми, адыгэ быракъым и мафэми, адыгэ шъуашэм и мафэми, Адыгэ Хасэм ӏофэу бэ ригъэкӏокӏырэ зэхэсыгъо ашӏыми, зэӏукӏэ ашӏыми, сыкӏоти къэбархэр къыщысшӏытыгъэх, репортажхэр къыщысшӏытыгъэх. Джащ фэдэу кӏо бэрэ сыкӏомэ сыкӏозэ мы Республикэ Адыгэ Хасэм игъэцэкӏэкӏо комитет сыхэхьанэу хъугъэ илъэситӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ. Етӏанэ а Дунэе Псэу Адыгэ Хасэм иӏофшӏакӏи къэзгъэлъэгъонэу бэрэ Налчык сыкӏуагъ, яӏофшӏэн сыхэлажьэу ащтэу езгъэжьагъ. Джы мы бжыхьэ Дунэе Адыгэ Хасэм игъэцэкӏэкӏо комитет сэри сыхагъэхьагъ. Нтӏэ, уэ иджыпсту комитетым ухэтщ, Адыгэ Хасэм и комитетым, ара? Улэжьакӏуэщ Бзэм фэгъэхьыгъэ Дунейпсо. бзэм, культурэм ыкӏи мы къэбар жъугъэхэм афэгъэхьыгъэ комитет кӏо сэ ӏофэу тшӏэрэм елъытыгъэу сэ сыздэлажьэрэ телевидением сыщэлажьэми бзэ, бзэр мафэ къэси згъэлэжьэнэу ары сипшъэрылъыр, сиӏофшӏэныр. Арышъ, ащ елъытыгъэу адыгабзэм етӏанэ къэбар лъыгъэӏэс амалхэм афэгъэхьыгъэ комитетым, Дунэе Псэу Адыгэ Хасэм икомитет сыхэт ыкӏи кӏо сишӏуагъэ къэзгъэкӏонэу, си амал къызэрихьэу ӏоф сшӏэнэу сызыщэгугъыжьы, Тхьам ыӏомэ. Тхьэразэ пхуэхъу, yani лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏур адыгэбзэм бгъэлъапӏэ, адыгэ лъэпкъри бгъэлъапӏэри Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Упсэу. Ори Адки опсэу, Нарт. упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу. Нтӏэ, адки нэгъуэщӏ мыстэми ухэтщ ассоциацие нэгъуэщӏым ухэту щыту пӏэрэ? Адыгэ Хасэм Ар щынэмыщӏауэ. И журналистхэм я зэхахьэ ар Москва къыщежьэшъы, етӏанэ хэкум, етӏанэ къалэхэм ащтэу зы зэхахьэхэр журналистхэм яӏэх. Ай джыри Адыгэ макъэм ӏоф щытшӏэнэу зезгъэжьам щегъэжьагъэу ащ сыхэт, ащ журналистэу ӏоф зышӏэу, корреспондентэу гъэзетхэм, телевидениехэм, радиохэм аӏутхэр бэхэ ай хэтых. Турхьан, Ютыку Турхьан, сэлам къыбихыжащ, Безир. Сышъодэӏу, сыкъэдаӏо, Тхьауегъэпсэу, Турхьан. Адки Дундар фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фригъэфӏакӏуэ, итхащ. Забит, Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, шыпхъу лъапӏэ. Тӏэ, къыджепӏэтэмэ, Шъопсэу. мо къэкӏуэну зэманым сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэхэр, сыт хуэдэ лэжьыгъэ уи гум хэлъу бгъэзэщӏэну мураду щытмэ, къыджепӏэтэмэ ди гуапэт. Нарт, ар упчӏэ къин, шъыпкъэу пӏотымэ, цӏыфым Макъыр кӏуэда? пэпчъ. пэпчъ гухэлъхэр иӏэх, ау уцуагъэх. Ау сэ Къэсӏуагъэу, сипшъэрылъыр къэсӏуагъэу. Иджыри зэ Зэхэох? Уи макъыр къикӏущӏэдзащ, ауэ иджыри зэ къыжыпӏэтэмэ, тӏэкӏу зэпыудати, иджыпсту къигъэзэжащ. Къызгурыӏуагъ, Нарт. Цӏыфы пэпчъ гухэлъхэр иӏэх, ары шъыпкъэ, ау мы уахътэм пандемием тӏэкӏу тигухэлъхи зэщигъэкъуагъэх. Гухэлъхэр пшӏынхэр джырэкӏэ хьылъэ, ара яу. Сэ сигухэлъыр си къэтынэу тшӏыхэрэм адыгэ лъэпкъым фэгъэхьыгъэу, адыгэ бзэм, адыгэ культурэм, шэн-хабзэм, тарихъым фэгъэхьыгъэу адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ пае къэтынэу тшӏыхэрэм ахэзгъэхъонэу ары нахь дэгъу, дэгъоу, нахь тэрэзэу, нахьыбэу тшӏынхэу сыфай. Етӏани мары хасэми сыхэтыба, ащ хасэ ӏофшӏэнри, хасэм ухэты зыхъукӏэ ӏоф пшӏэн фай. Нэбгырэ пэпчъи хэхьаны хасэм ӏоф ышӏэн фаеу сэ сэлъытэ, ар ихьакъэу, зыгорэм емыжэу, зыгорэм ышӏэтым емыжэу, ежь нэбгырэ пэпчъ, адыгэ пэпчъ ежь ӏоф ышӏэн, лэжьэн, лъэпкъым фишӏэшъурэ фишӏэн фай. Арышъ, сэри сиакъыл къызэрихьэу, сиакъыл скӏуачӏэ къызэрихьэу Тхьэм ыӏомэ ӏоф сшӏэн сыгу хэлъ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм уи ӏуэху дахэ ирехъулӏэ. Ӏейуэ ди гуапэ сыныщхьэпэ зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ, Сусан. Лэжьыгъэ дахэ ебгъэкӏуэкӏ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм уи ӏуэху дахэ ищӏ. Адэкӏи уи хъыбар дедэӏуэнщ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри хъеркӏэ дызэхуэзэнщ, ауэ мы нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ, ди гуапэ хъунт. Мы къэтыным нарт шъыпкъэмкӏэ сигуапэ хъугъэ, сыкъызэребгъэблэгъагъэ, сикъэбар сигуапэуи зэкӏэми къышъуфэсӏотагъ. Мы къэтыным ары еплъэу къыхахьэхэу, упчӏэ къэзытэу е ычӏэгъ къычӏэзытхэхэрэ зэкӏэ нахьыбэрэ сшӏэрэ закӏ. Адыгэхэм ядунай иным фэд, ара яу адыгэхэм зэкӏэ етӏани тызэрэшӏэ. Арышъ, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэсэплъыгъэу, шъукъызэрэсэдэӏугъэу, шъушӏогъэшӏэгъон зэрэхъугъэм пае нарт ори уикъэтын мэхьанэ ин иӏэу сэлъытэ. Дунаим тыдэ щыӏэ адыгэхэми якъэбар мыщ фэдэу цӏыфхэм зэхяогъэхы. Сэри сшӏогъэшӏэгъонэу уахътэ сиӏэ зыщыхъурэм сыкълъэплъэ. Цӏыфыр ошӏэ, олъэгъу, ар зы. Ау мыщ фэдэу тэдэ къыщыхъугъ, сыд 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 илэжьыгъэ, тэдэ щеджагъ, хэт инэӏуасэхэр, хэт зыӏукӏэхэрэ, сыд илэжьакӏэ, ахэр зэхэпхыныр сыдигъокӏи гъэшӏэгъоны. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу, дэри ӏейуэ ди гуапэщ, Сусан, фэ фи хъыбархэр, фэ фи ӏэщӏагъэр. Цӏыхум нэхъ ядгъэцӏыхуну дыхуейщ, хэт фэ фи лэжьыгъэри сыт, ар псори яцӏыхумэ, ӏейуэ ди гуапэ. Дынэсащ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэр арэзы пхухъу, Упсэу, зэман Нарт. зэрыуиӏэм щхьэкӏэ куэду си гуапэ хъуащ. Хъеркӏэ иджыри зэ Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэзэжынщ. Упсэу, пщащэ. Опсэу, опсэу, Нарт. Сэ къытэплъхэрэми зэ закъыфэзгъазэмэ сшӏоигъу. Яадыгабзэ агъэлэжьэнэу, ясабыйхэр ащ фагъэсэнхэу, сыда пӏомэ тэ сабыйхэм, ныбжьыкӏэхэм ядгъашӏэрэр ары неущ ашӏэны, неущ щыӏэныгъэм хэхьащтыр. Арышъ, сыфай зэкӏэми тиныдэлъфыбзэкӏэ тыгущыӏэнэу ыкӏи тшӏэнэу. Упсэу. Опсэу, Нарт. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Нтӏэ, узыншэу щыт, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Мэрем пщыхьэщхьэ Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Телъэмыжым. Адыгэ лъэпкъ дэнэ ущыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм щыта.